Se quemó, creo que le dio calor. Más o menos. Creo que no tiene que estar ahí. Muy buena, Y tú no tienes que él no quiere estar ahí. Comenzaron, amigo. Tiene hambre, cuidado. Di algo, di algo. ¿No? Le dio un entro. ¿Qué digo, güey? Digo, 5 3 cámaras, 3 puntos. O 3 a morir. La pongo para esa, güey. Vele. Que lo hago, ¿no? La mueves para allá. ¿Para qué cargar la piñata, güey? Ah, no había. Ponte la trompa ya. ¿Sabes? Ponte la comida Usa arriba. sus poderes mágicos. El fuego. ¿Viste eso? Ahorita. ¡Ah! ¡Ah! Se quedó ¡Pum! ¡Pum! Rápido y furioso. Reto al trabajo. La comanda. Van en caliente, güey. Chan, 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 chan. Mira. Reto al trabajo. ¿Ya ves cómo te llegó la ti? ¿Yo? ¿Sabes cómo le dices? Va. Esa mirada de... ¿Qué quieres estar? Ay. Voy tirándole. Como 3 horas en el lugar. El chiste de la perseverancia. Ah, sí, mete la tarde.